Það er fyrir við komin í kempugallan. Vistu ekki vel að þetta? Jú, jú. Þetta lítill kannski? Það hálfur full lítill. Ég var hérna, fyrsta æfing núna með strákunum. Bara, já, gaman að þessu. Já, já, þetta er bara mjög gaman. Töpum við samt í fótboltanum, sko. Já, var það ekki fyrir sjáanlegt eða? Það komið óvægt að gamlir eru góðir. Já. Já, það erum í nöðverða á tíma, sko. Já, þú nýliði, veistu númur hvað það verður? Nei, ég tók samt brúsa númer 31, þannig að það er ekki ljós. Er ekki krafa að vera númer 33? Já, setja enga kröfur innan. Nei, það er svoleiðis. Nei. Hvernig líst þér á þetta? Já, verkefni Rónaldars. Ísrael, kannski lítið vitað Ísrael sem handbóltaþjóð. Mér líst bara mjög vel á þetta. Þeir eru með marga mjög góða leikmenn sem spilaði í þýsku deildinni, þannig að þessi ekki þekktustu, en þeir leikmenn sem spila mótið 100 sinni, sko, þannig að þetta ekki aðalveg. Þetta er ekkert einhverja lítið lið sem við getum labbaði yfir, sko. Nei. Þetta er bara mjög gott handbóltalið. Allir virðast til að segja þessar æfingu bara í fantaformi. Ég held að sé enginn að kvarta eitthvað. Nei. Kemur það bara ljós á morgun. Já. En það er náttúrulega ekki hægt fyrir svona verkefni sem framundan, þetta er náttúrulega ja lítil, við höfum lent í þessari stöðu áður. Lítil þjóð, stórt verkefni. Og ja. Já. Algjörlega sko. Við munum alltaf til Bosníu leikunum sko. Já. Heldur sálega hungur í mönnum að gera. Já. Sýnir sér dreita andlit sko. Leikurinn eftir þessum, síðan ef við förum aðeins lengra Svartfjallaland, það er ja töluvert sterkari þjóð. Já, á pappinum, en það er náttúrulega allt erfið í leikinn, sko. Já. Það er engin lengur landslega eftir í heiminum, sko. Það er öll að vera mjög góð, sko. Þessi hópur sem út að æfa mig núna í kvöld, ja, langt síðan þú er spila handbolta með þessum strákum? Já, held að það er sjökum 7 ár sem ég spila varinnar fyrst. Já. Þannig að það er gaman, maður ætla bara að njóta þess. Já. Eru þetta jafn góður á þá? Það er eitthvað betri, sko. Já, það er svolítið. Fótbolta alltaf. Já, ég fótbolta. Já. Heyrðu, takk fyrir það.